Bueno, hermanos, entonces nos vamos a poner en disposición de oración. Vamos a aclamar la sangre preciosa de nuestro Señor Jesús, esa sangre de redención, de vida eterna. Yo te pido, Señor, que nos sumerjas en tu sangre, en tu espíritu, que nos bañes, que nos selles con tu cuerpo y con tu sangre, a todos y cada uno de nosotros, nuestras familias, nuestros seres queridos, vivos y difuntos, a las personas que no pudieron estar hoy aquí, y especialmente vamos a unirnos por el papá, por don Abelardo Aristizábal, el papá de Maritza y su familia. Sangre preciosa de Jesús, de nuestro refugio de protección. Combate al enemigo en este momento, aleja esas acechanzas desde el momento de nuestra concepción. Séllanos, sangre preciosa. Y clamamos al Espíritu Santo, en Espíritu Santo, amor del Padre y del Hijo. Yo los invito, hermanos, a que clamen al Espíritu. Esta naturaleza caída ha perdido el Espíritu, cuanto más necesitamos clamarlo muchas veces, constantemente, con todo el corazón. Necesitamos esas fuerzas, Señor. Restaura nuestras fuerzas. Espíritu Santo, fuente de todas las fuerzas, de todas las virtudes. Derrámate, Espíritu Santo. Yo te suplico hoy la virtud y el don tuyo que es la paz. Yo te suplico, Señor, que por esa paz venga ese auxilio divino a combatir toda andija de discusión entre nosotros, todo deseo de contienda entre nosotros, en todos los entornos en los que nos movemos, especialmente en nuestro corazón, en nuestra relación contigo, Señor. Muchas veces, hermanos, vemos esto de la sanación interior como la herida que yo tengo y esta canción que dice, sana mi herida, Señor, que ya no puedo más con mi dolor. Hay días de días y hay días que sentimos un dolor que es insoportable, que no podemos más con nuestra vida. Cada uno desde sus luchas, cada uno cuando ve su debilidad dominante. Hay días en que ya no soportamos más esa carga y viene ese deseo de, de contienda con Dios, con los demás, de estar cansados del camino, de ya querer tirar la toalla. Pero muchas veces nos quedamos en esa sanación buscando que se me quite la enfermedad, que se convierta tal persona, que buscando nuestros propios intereses y hasta el Señor lo permite y nos da sanación por ese dolor que yo tengo, ¿cierto? Pero hoy yo los invito a que cambiemos esa manera de pensar, de pensar también en que nuestro Padre del cielo tiene un dolor por nuestro pecado, que esa enfermedad, que ese dolor que tú estás sintiendo, quizás es el Señor compartiéndote su dolor, su agonía por nosotros, que con cada vicio que ponemos por obra lo estamos hiriendo, nos estamos hiriendo a nosotros y los estamos hiriendo a Él. Que Él no tiene la culpa de lo que nos está pasando, Él no la tiene, y nosotros lo culpamos y peleamos y renegamos y nos alejamos.
de Él y lo herimos más, refugiándonos en más vicios. Por eso hoy el clamor que yo los invito a hacer es que si bien quizás fuimos concebidos en pecado, quizás nuestros padres no estaban en gracia en el momento de nuestra concepción, quizás fue bajo el sacramento del matrimonio, quizás no, pero creo que pocos hemos sido concebidos con unos padres conscientes, deseando hacer las cosas de cara a Dios. Yo creo que de los que estamos aquí, no sé, puede que alguno, pero la mayoría no. Y entonces hemos hecho unas oraciones de sí, yo perdono a mi papá por no haberme deseado y con la intención de sanarme a mí. Pero hoy, hermanos, vamos a cambiar este chip de pedir perdón, pedirle perdón al Señor y perdonar a nuestros padres, más por nuestro bienestar, por su salvación, por la salvación de nuestros padres. Vamos a nombre de nuestros padres, a pedirle perdón a Dios por la manera como inició nuestra familia. Y vamos a pedirle perdón a Dios, el amor más grande. Y si tú tienes algún rencor con tus padres en este momento, el amor más grande es suplicarle a Dios que los perdone a ellos. Y hoy especialmente pensemos en qué tal si nuestro padre estuviera así por la situación por la que está pasando nuestra hermana Maritza, que ya es un punto muy delicado. Por eso pensemos en nuestros padres, pero también pensemos en Maris y en su papá, en que el Señor nos perdone de verdad todo pecado, toda falta de amor, Señor. Yo te suplico ese don, esa virtud de la paz, que venga a sanar nuestros corazones y a darnos conciencia de todos los pecados por los que necesitamos pedir perdón y que tú nos lleves, Señor, a ese arrepentimiento y y a ese momento de acudir a la penitencia. Ojalá si puede ser hoy al sacramento de la penitencia, a ofrecer en manos de tus sacerdotes, Señor, nuestros pecados y los pecados de nuestros padres. Que el Señor, por la virtud de la paz, rompa ese rencor que tenemos por nuestros padres, porque nos ha dolido tanto las heridas que hemos recibido de ellos, que, que nos hemos ofuscado con ellos, que nos hemos desesperado, que los hemos juzgado. Por eso, Padre del cielo, con tus palabras en la cruz, con las palabras de tu Hijo en la cruz, yo te quiero decir, Padre, perdónalos, porque no sabían lo que hacían, no sabían lo que hacían cuando pecaban en toda su vida, y no sabían lo que hacían cuando nos concibieron, cuando quizás te abandonaron a ti y quizás nos rechazaron a nosotros, rechazaron esta vida, quizás fue buscando simplemente placer y recibimos esa herida de rechazo, pero también la recibiste tú, Señor, también fuiste rechazado tú. Y por eso yo te quiero dar gracias, Señor, porque a pesar de todo, yo sé que todos los que estamos aquí, aunque hemos sido rechazados, aunque hemos sido abandonados, y esa herida de rechazo se sigue perpetuando en nuestro día a día y y esa herida de abandono sigue pasando en en nuestras relaciones cotidianas. Porque tú, Señor, a través de tu Espíritu has dicho que justo
a aquellos más rechazados, a aquellos más débiles, Señor, tú los has, son tus predilectos, Señor, y yo sé que los que estamos aquí, tú nos has dado el don de la fe, Señor, y nos tienes aquí, porque quizás hemos sido los más heridos, pero somos tus predilectos, Señor, y por eso te damos gracias, porque aunque un padre y una madre nos abandonen, tú no nos abandonarás, Señor. Gracias, Señor. Yo te pido que hoy podamos experimentar tu cercanía. Clamamos misericordia, Señor, porque hemos pecado contra ti. Quizás nos quedamos en nuestro pasado, pero ¿cómo vemos ahora? ¿Cómo nosotros mismos abandonamos a nuestros seres queridos, a nuestro prójimo, a nuestro hermano de comunidad? ¿Cómo nos quedamos en esa área de abandono de nuestros padres, pero cómo nosotros la cometemos? La seguimos cometiendo hoy con nuestros hijos. ¿Cómo fue la concepción de nuestros hijos que también te dimos la espalda, Señor, quizás? O quizás sí queríamos y estábamos abiertos a la vida y todo, pero había miedo, había desconfianza, no había un total abandono en ti, Señor. Por eso, Señor, hoy te pedimos perdón y tú nos das la oportunidad, Señor, de pedirte perdón a través de pedirle perdón a nuestros hijos, de pedirle perdón a quienes hemos rechazado, pero también a quienes nos rechazan, porque precisamente por esta herida, por este deseo de contienda, a quienes nos hieren y a quienes nos meten el dedo en la herida y a quienes están a nuestro alrededor respondemos con mal. Por eso hoy, Señor, también hermanos, yo los invito a poner en práctica este perdón, pidiéndole perdón a todos los que, con todos los que nos crucemos, pidamos perdón, porque de esta manera es a Dios a quien le estamos pidiendo perdón. Ven Espíritu Santo de Dios, hoy manifiéstate en la cruz de cada uno. Danos la gracia de cargar esta cruz con amor. Yo puedo ver, hermanos, hoy una imagen de la cruz, una cruz iluminada. El Señor nos invita a que nuestra penitencia sea tomar esa cruz con amor, con humildad, con amor, con el amor de que nos hace llevar esta vida diferente, pero lo que nos cambia el chip es el perdón, que llevemos esta cruz con el perdón, ofreciéndola como perdón por nuestros pecados, por los pecados de, de nuestros padres, del mundo entero, con humildad, de saber que es que esta naturaleza es caída, que es que así como vemos al otro tiene muchos vicios, pues nosotros también los tenemos. Y esa es la verdad, hay que llevar la cruz con verdad también, con verdad, de saber que somos polvo, que somos nada, que estamos hechos del mismo material, de la naturaleza caída, que se ha contaminado, pues en nuestra generación lleva siglos, miles de años contaminando y quizás nosotros hoy cargamos con eso. Por eso, Señor, yo te quiero pedir perdón por los pecados cometidos por nuestros antepasados, desde Adán y Eva hasta hoy. Perdón, Señor, porque te hemos herido por estos pecados. Y por eso hoy te ofrecemos nuestra vida, hermanos. Salgamos de aquí hoy ofreciendo nuestra vida, motivados a hacer penitencia, a hacer ayuno, oración y limosna, con esa conciencia de nuestros pecados.
Queremos estar en paz contigo, Dios. Queremos estar en paz contigo y por eso cualquier sacrificio es nada para poder consolar tu corazón. Y si ya tú quieres sanarnos, Señor, si en tu voluntad está sanarnos, si en tu voluntad está en este momento sanar a don Abelardo, si es tu voluntad, Señor, que ya sea una, una consecuencia de buscar tu reino, que es gozo, paz y justicia en el corazón, que no te busquemos por los milagros, Señor, pero que si tú en tu misericordia lo puedes, lo quieres hacer, sabemos que tú lo puedes hacer. Por eso hoy yo te invito, hermano, a que hagamos el Santo Rosario. La Santísima Virgen María nos dice que perseveremos en agarrar este arma y que cada pepita que pasemos sea un dardo encendido contra el enemigo, un dardo de paz, no un dardo de violencia, sino un dardo de paz para traer consuelo a este corazón herido. Y hoy hagamos este rosario para que cada pepita sea un consuelo en el corazón de don Abelardo, de la familia de Maritza, que sane tanto su cuerpo como su alma, y asimismo en nuestros papás, que sea un consuelo para esos corazones que quizás todavía no han hecho una entrega plena a Dios, y que también sea un consuelo para nosotros, para cada uno de los que estamos aquí, em, para que sigamos firmes aquí, en este camino, aquí al pie de la batalla, de la lucha diaria, para que perseveremos porque sabemos que el enemigo somos objetivo militar. Por eso hay que tomar esta arma asiduamente. Bueno, quienes puedan responder, por favor, nos levantan la manito y vamos haciendo el Santo Rosario. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, nacido del Padre antes de todos los siglos. Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero de Dios verdadero, engendrado, no creado, de la misma naturaleza del Padre, por quien todo fue hecho, que por nosotros los hombres y por nuestra salvación bajó del cielo y por obra del Espíritu Santo se encarnó en María la Virgen y se hizo uno. Y por nuestra causa fue crucificado en tiempos de Poncio Pilato. Padeció y fue sepultado, y resucitó al tercer día según las Escrituras, y subió a los cielos, y está sentado a la derecha del Padre, y desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos, y su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, Señor y dador de vida, que procede del Padre y del Hijo, que con el Padre y el Hijo recibe una misma adoración y gloria, y que habló por los profetas. Creo en la Iglesia, que es una santa, católica y apostólica. Confieso que hay un solo bautismo para el perdón de los pecados y espero la resurrección de los muertos y la vida del mundo futuro. Amén. Señor, te ofrecemos cada oración de este rosario como un perdón, como un pedirte perdón, como un perdóname, Padre. He pecado contra el cielo y contra ti. Y que es cada perdón sea, Señor, como tú has dicho en tu palabra, que perdonando, que pidiendo perdón por aquellos que nos ofenden, sobre todo pidiendo perdón por nuestros enemigos, recibamos tu perdón, Señor. Hoy hacemos esta promesa para que estemos en paz contigo, Señor, para que tengamos paz en nuestras familias y en el mundo entero, Señor. Misterios que contemplamos hoy, hoy es miércoles. Bueno, vamos a hacer los gozosos, invitándolos a hacerlos del día con sus familias. Y
sobre todo para sanar este momento de la concepción. El primer misterio es el anuncio del ángel a María Santísima. Por este anuncio, Señor, yo te pido que sanes esa herida de rechazo, de no haber sido deseados, porque somos deseados por ti. Y perdona, Señor, todos los pecados que hemos cometido en la concepción de nuestros hijos y los de nuestros padres en nuestra concepción. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Aló. Ahí está, si no. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Tú me respondes, Marce, este primer misterio y ya ahorita Leo responde el segundo. A ver si había salido. Santa María. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Como era en un principio, es ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Vamos a hacerlo sencillito para que Ujú. no se nos haga muy extenso. El segundo misterio es la visitación de la Virgen María a su prima Santa Isabel. Señor, te pedimos esta virtud de la paz y te seguimos pidiendo perdón por los pecados cometidos
por nuestros padres durante nuestra gestación. Padre, dale. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las Mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Este es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. El tercer misterio es el nacimiento del niño Jesús. Vamos a presentar nuestro momento de nacimiento, el nacimiento de nuestros padres también, suplicando perdón, Señor, por todas las ofensas que hemos hecho incluso desde nuestro nacimiento, todas esas ofensas entre relación entre padres e hijos, abandono de hijos, rechazo desde ese momento. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Vamos a hacer, hermanos, esto con todo el corazón. Una virtud sin amor es un vicio. Entonces pidamos, hagamos esto con mucho amor, pensando en nuestra hermana Maritza y en su papá. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dale, Leo. Danos hoy nuestro pan Danos de cada día, Bueno, ya. perdona Sí. nuestras, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús.
Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. El cuarto misterio es la presentación del niño Jesús en el templo. Vamos a presentar aquí toda nuestra niñez y las ofensas que nosotros hemos cometido a Dios desde nuestra niñez y que nuestros padres también pidiendo perdón por ellos y por nosotros. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy Danos, nuestro... ¿Quién sigue? Si quieres tu Pablo. danos hoy Paulina. nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en un principio, es ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh El Jesús mío, quinto, dale, dale. perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva todas las almas al cielo, especialmente las más necesitadas de tu infinita misericordia. En el quinto misterio contemplamos la pérdida hallazgo del niño Jesús en el templo y ofrecemos este misterio pidiendo esta virtud de la paz, especialmente para nuestros familiares fieles difuntos que no han podido descansar en paz por sus pecados y que hoy nuestra familia sigue cargando con eso, Señor. Queremos pedirte perdón por nuestros pecados desde la niñez, desde la adolescencia, cuando ya fue más fuerte esto de darte la espalda a ti, por los pecados de nuestros papás también desde su juventud, que es donde rompemos quizás muy fuerte contigo. Y hoy pedimos viendo este amanecer, que salga este sol de lo alto, Señor, esa bondad tuya, esa paz que todo lo sana. Ponemos en tus manos la situación de la familia de Maritza Aristizábal. Que se haga tu voluntad, Señor, que lo que sea que suceda, sepamos que es en tus manos, que no ha sido por omisión y, y que recibas todas estas oraciones, Señor, como una ofrenda agradable a ti. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te te salve. salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve. Ave María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te Te salve salve. María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, Bendita bendita tú tú eres eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por todos nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Bueno, vamos a hacer esta salve para sellar este rosario con esta virtud de la paz, pidiendo la paz para el mundo entero. Dios te salve, Reina y Madre. Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra, Dios te salve, a ti clamamos los desterrados hijos de Eva, a ti suspiramos, gimiendo y llorando en este labio de lágrimas, valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, Vuelve a nosotros, esos tus tus ojos misericordiosos, y después de ese destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clemente, oh piadosa, oh dulce siempre Virgen María. ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos para de alcanzar que las nos promesas ofrezcas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Santo Leo pueda ser Padre nuestro por el Sumo Pontífice. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. también. Caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Te salve María, llena de gracias, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, La Madre Madre de de Dios, Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dale, Señor, el descanso eterno, Y brilla para ella la luz perpetua. por la misericordia y por la virtud de la paz. Nuestros familiares fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la pelea. Sé tú nuestro amparo contra la maldad y las acechanzas del demonio. Reprímele, oh Dios, como rendidamente te lo suplicamos, y tú, príncipe de la milicia celestial, armado con el poder divino, precipita en el infierno a Satanás y a todos los vicios, y el deseo de contienda con tus virtudes, con tu poder divino. Precipita en el infierno a Satanás y a todos los espíritus malignos que para la perdición de las almas andan por el mundo. Amén. Amén. En nombre del Padre, el Hijo, el Espíritu Santo. Amén, hermanos. Un excelente día. Recuerden que hoy es ayuno con todo el corazón. Recuerden también que yo tengo un folleto del ayuno hildegardiano, si me quisieran apoyar con eso, para poder seguir sosteniendo este apostolado. También tenemos la cruz del perdón, los rosarios. Entonces me escriben, saben que cuentan conmigo, cualquier duda que tengan sobre el ayuno. En el grupo está el documento del ayuno católico, que ahí también están las pautas para este ayuno a pan y agua. Entonces, bueno, hermanitos, a llevar la paz. Hoy esa va a ser la penitencia más grande, de llevar, donde haya odio, siempre yo amor, donde haya injuria, perdón, donde haya duda, fe, donde haya desesperación, esperanza, que seamos instrumentos de paz. Dios los bendiga. ¿Alguien quisiera compartir algo? Yo sé que ya está tardecito, pero si de pronto alguien tiene alguna pregunta, compartir algo, bien puedan. A Marce se le abrió el micrófono, pero no te escuchamos, Marce. Espíritu de Cristo, despiértame. Espíritu de Cristo, muéveme. Espíritu de Cristo, lléname. Espíritu de Cristo, séllame. Oh Padre Celestial, conságrame a tu corazón y voluntad. Sé en mí una fuente de virtudes, sella mi alma como la tuya, para que tu reflejo en mí sea una luz que todos vean. Amén. Bueno, Amida y Marce nos mandan un saludito por el chat. Un feliz día para todos, muchas bendiciones y que la paz del Señor reine en nuestros corazones. Gracias, Manu. Feliz día. Gracias, Manu. Dios te guarde. Dios te pague, Manu, feliz